Despues di un proceso largo di reclutacion, awe Minister Dòkter Andres Herman Hek a huramenta como e siguiente griffier di Parlamento di Aruba. Esaki a sosode den presencia di e parlamentarionan cu den un forma unanime a scoge entre varios otro candidato cu tambe lo a desea pa haña funcion mas halto den Gobierno di Aruba, esta di ta e griffier di Parlamento. Famia y coleganan di e griffier nobo tabata presente awe den sala di Parlamento pa presencia e huramentacion y despues pa un celebracion Kòrtiku na su honor. Herman Hek no ta un deskonosí den Parlamento pasobra a traha vários aña kaba ei den, no komo grifir pero pa e grifir. El a sigui despues pa lar i awor a solisitá despues di algun aña ku e funshon ta vigente atrobe. Bisa mi ta sumamente contento cu e forma cu señor Heck a wordo elegi, un procedura transparente y habri, caminda cu ta tin un cantidad di solicitud y nos a entrevista hunto cu e lidernan di fraccion e candidatonan, tabata tin varios candidato fuerte y al final a ser escogi unanimamente señor Herman Heck pa haci trabou pa Parlamento di Aruba. Cuanto hende solicita? Un cantidad di mas o menos diescuater tabata ta. Y nos a cuminsa un procedura basta tempo pasa y caminda cu nos a interview e candidatonan cu nos ta kere cu lo por haci trabao pa Staten y el a culmina al final den escogencia di Sir Herman Heck, caminda cu no solamente e mester ta un candidato cu a cumpli cu tur e exigencianan, e requisitonan cu ta ancra den ley cu un griffier mester por haci pa Parlamento pasobra ta responsabel tambe pa guia e budget pa bo por bisa tene un bista pa maneho di e budget di Parlamento di 12 miyon florin. Pero tambe ta asina ku e proseso pa haña un persona íntegro ku ta sumamente importante pa e instituto Parlamento. Ku nombrashon di señor Herman Heck komo e griffier nobo di Parlamento di Aruba ta kuminsá un era nobo despues di un periodo turbulento den kual a investigá e eks griffier i a kit'é for di trabou. A atendé kasonan den korte i na final hues a duna Parlamento rason tambe pa a retirá e persona for di dicho funshon.